saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũkethya mũsyaĩĩsya wa Tinda Ata. Nĩsyalilika mwendo wa saa 1:30, masaa maseo mavika, mũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ngũelesye maũvoo ala twakũmbanĩsya mesanĩ yitũ ya vilingi wa maũvoo. Twĩ wa thanthatũ wa matukũ 15, mweinĩ wa 10, mwakanĩ wa 2022. Nĩũkwata ũeni tũtambanie ĩmwe kuma yu nginya mũthya. Sharon Ndinda ethĩwa aitwalyũlĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩkũthĩnĩkĩa wambatu wa mĩkalĩle. Daniel Manzo kũkũlya silikalĩ yongele ilovia sya mũradi wa Thwake na Konza Techno City. Wavinya Ndeti kũkany'a ala meũmelelya mataa itheka sya kaunti ya Masaku. Na mũyumbe wa Kibwezi West kwenda silikalĩ ĩvathe ilovia sya ũthĩnĩkĩa nzaa. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye. Mũsumbĩ William Ruto nĩwatavya ala meũtũla mũtĩ silikalĩ wake ĩũlũ wa wambatu wa mĩkalĩle na maũmũ ma maisha, na mũno wambatu wa malĩu, kana nĩwĩsĩ kana mathooa ma syĩndũ me ĩũlũ. Aineena kũya ngalĩko sya Kirinyaga, Ruto nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩyĩsĩ nesa kana oyu mĩkalĩle nĩyetete na kwĩna nzaa, ĩndĩ silikalĩ yake nĩkũthĩnĩkĩa vata ũsu na yĩna walany'o mũseo kũtethya Akenya. Joseph Kĩtheka nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua ũmũnthĩ nĩmatongoesye ndongoi kauta, evo gavana wa Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru kũvingũa mũlati wa kĩw'ũ wa silanga wa Thimba ũla wĩ kũya Kirinyaga. Ruto nĩwatũmĩie ĩvuso yĩu kũelesya ene nthĩ ũseo wa mawĩthyũlũlũko, aimakũlya ene nthĩ kĩla ũmwe avande mĩtĩ 100 nĩ kenda kũtetheesya ũalyũku wa nzeve, nĩ kenda kũĩkĩĩthya mbua na kĩw'ũ nĩsyakwatĩkana kũtetheesya maũndũ ma nĩma. Hata wale ndugu zetu wa upinzani, ni vizuri wakati wanatukosoa pia wapande miti. Kila mtu apande miti. Mimi nawauliza, kila Mkenya apande miti 100. Hiyo itatupatia miti milioni 5. Ruto nĩwakathĩa mũno kũseũvw'a kwa silanga ũũ mũnene, aiweta kũtetheesya mũno aĩmi ma kĩsio kĩĩ kũkĩlya ũĩmi na ũsyaĩthya wa lĩu va Kenya. Tuko na potential ama uwezo wa kuzalisha chakula kwa ekari karibu milioni 3 kwa mambo ya irrigation, lakini hatujafikia pale kwa sababu hatujajipanga vizuri. Mimi nataka niwaulize nyinyi kama wananchi, na mjue pale kwa irrigation iko mapato nyingi. Hii maneno kwa mfano ya horticulture. Horticulture tunapata bilioni 120 kila mwaka kwa sababu ya mambo ya irrigation kwa horticulture. Ruto nĩwaweta ĩngĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya aĩmi va Kenya nĩmatetheew'a, nĩmambĩĩe kũnengana fertilizer kũla kwĩ aĩmi aa kwa vei wa nthĩ, nĩ kenda mbua ĩĩ nini yũkĩte maĩme mĩtũkĩ na kũtetheesya ũkwati wa lĩu va Kenya. Ile mbolea mlikuwa mnauziwa shilingi 6,000, tumepunguza mpaka shilingi 3,500, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula. Hakuna dawa ya njaa. Dawa ya njaa ni mkulima apate msaada, azalishe chakula, chakula ipatikane kwa wingi, ndio bei itapungua. Kavinda ya Ruto nĩwaũla mũtĩ apinzani moo aiweta maeke kwona ta mekũthi na ĩla nzĩa manesĩlaa ya kũtheesya syĩndũ, mbaka mesa kũmasukuma mavika oyu vala maĩ, ĩndĩ mo meĩsĩla vaa ve mũĩmi, nĩ kenda mũĩmi atetheka amatetheesye kũtheesya syĩndũ. Si walijaribu kutuambia ya kwamba tufanye subsidy ya unga, wakatumia bilioni 8 kwa mwezi mmoja, na unga haikufika. Mlipata unga ya gunia? Sasa wanataka kuturudisha huko. Mimi nataka niwaambie our friends ya kwamba Sisi tunajua vile ya kupanga maneno. Sisi sio kama nyinyi. Nyinyi mlitumia bilioni 8 mwezi mmoja kusubsidize unga ambaye haikufikia mwananchi. Sisi tutatumia hiyo bilioni 8 yenu kusubsidize magunia milioni 6 ya kusaidia wakulima watuzalishie chakula, ndio tuweze kupunguza gharama ya chakula. And we are going to teach them agricultural economics. Wao ndio wametusukuma kwa miaka 4 mpaka unga ikatoka shilingi 100 mpaka ikafika 230. And it's a process of 4 years. Kwa sababu walikwamisha kwanza mambo ya mbolea. Kama unampatia mkulima mbolea kwa 7,000, unataka azalishe chakula kwa shilingi ngapi? Si lazima gharama ya unga itapanda? Aikwata mbau ndeto sya President, mũnini wake Rigathi Gachagua nĩwaweta mbosi yake ti ila ndongoi sya kũkathĩĩwa. Aiweta ĩvinda ya kũkathĩĩa atongoi ta yathelile, ĩndĩ Ruto nĩ mũndũ wa kũete ũsũngĩo wa kũtũa kwa ũkwati wa nthĩ ĩĩ ya Kenya. Tumetoka kwa ile era ilikuwa ya praise and worship, ya kusifu kiongozi na kumdanganya na kumwambia vile watu wamefurahi. Rais William Ruto hataki kusifiwa, anataka kuambiwa mambo ya ukweli ndio atafute suluhisho. Tulikuta store hakuna kitu, hata panya walikuwa wametoka, hakuna kitu ya kukula. Sasa mimi niko na nafasi niseme, wewe mzee ya kuzimia, unaongea mzuri sana, na hiyo ndio kazi yako ya kukosoa sisi. Kama ulifanya hiyo kazi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. You abandoned your duty to oversight government. Serikali ikaporwa na wewe na watu yako mkaingia kwa uporaji. Sasa unalalamika bei iko juu, na wewe ndio mwenye uliwacha kazi yako, ukawachilia wakora wakaiba pesa yote ya Kenya, na wewe ukaingia pale kukula hiyo pesa. Wewe ndio ulichanganya serikali yetu, ukachukua 50 billion ingesaidia Wakenya, ukapeleka kwa BBI ikapotea. Si ni yeye? Huyu mzee ndiye alichanganya Rais Uhuru Kenyatta na serikali, wakachukua bilioni 200 wakaweka kwa Project Azimio. Ilipotea, haikupotea? Sasa yeye analalamika ati iko shida. Si yeye ndiye alichangia kwa hii shida yote? Sasa wewe mzee, tulia kidogo. Patia William Ruto na sisi nafasi tuunde hii uchumi, kwa sababu na wewe hiyo kazi unafanya ndio kazi yako. Makosa huoni ile ulikosea, anza kukosoa sisi kwa yale ambayo tunafanya. Yale mlifanya na serikali ya Jubilee, hiyo unyamaze, kwa sababu wewe ndio ulichangia. Joseph Kitheka, Vilingi wa Mauvoo. Seneta wa kaunti ya Makueni, Daniel Kitonga Manzo, akĩneena kyathĩnĩ kya MCA wa Kathonzweni, Kennedy Maneno, kya kũtũnga mũvea Kĩanginĩ, wadi ya Kathonzweni, Manzo nĩwenda silikalĩ wa Ruto wongele ilovia sya mũradi wa Thwake Dam kana silanga wa Thwake na Konza Techno City, akĩweta kana kĩw'ũ kya Thwake nĩkĩkwetw'e vanene nĩ ene nthĩ ma kaunti ya Makueni kwambĩĩsya ũĩmi wa ũng'ithya, na ĩla noyo nzĩa mbai ya kũkitana na nzaa Ũkamba. O ĩngĩ, Manzo nĩwathingĩlĩĩla kana me ngalĩkonĩ ya ũlei na mailea kũkasa silikalĩ kwĩanĩsya mĩradi ĩla manathanie Ũkamba ta lelũ wa kuma Ũkĩa kũthi ngalĩko sya Emali. Caleb Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Mavata maitũ na mbaya sitũ kwondũ wa kyathĩ kya ũmũnthĩ kwa mwana witũ Kennedy. Kyathĩnĩ kya kũtũnga mũvea kwa MCA mweũ wa wodi ya Kathonzweni, Honorable Benedict Maneno, na kĩla kyeethĩwa sukulunĩ wa mũsingi wa Kĩanginĩ, seneta wa vaa Makueni, Honorable Kitonga wa Manzo, nĩwatũmĩa yanya yĩĩ kwenda silikalĩ mũnene wa ĩũlũ ũtongoew'e nĩ Mũsumbĩ Doctor William Samoei Ruto ũlekye mbesa sya kũmina mĩradi ĩlĩ mĩnene vaa kaunti ya Makueni, ĩla nĩ mũsyĩ wa kĩmĩkũmũkanĩlye wa Konza, na ĩndĩ mũradi mũnene wa ndoto ya mwaka wa 2030 wa silanga wa Thwake. Seneta akĩweta kana kĩw'ũ kĩla kĩkuma Thwake nĩkĩkwetw'e mũno kũanzĩĩsya ũĩmi wa ũng'ithya vaa Makueni, na ũla nĩw'o nzĩa ĩmwe nene ya kũminana na thĩna wa nzaa ũla wĩthaa wĩkũmbĩlĩte kaunti ĩno. Ya kwamba kuna Thwake Dam na huku kumekauka kabisa. Kwa hivyo Thwake Dam ikiisha, wataomba serikali ipeane pesa ya Thwake Dam na Konza City imaliziwe haraka, huku tutafanya irrigation. Tuamwezi kuenda leo. Chakula imekuwa hapa, lakini baada ya kuleta hii GMO mingi serikali wanataka kuleta ambayo iko na utata. Tukiwa na Thwake Dam, Makueni itapeana chakula safi ambayo si ya GMO, ni organic, Kenya mzima na hata dunia mzima. Ndio kana ndivyo? Kwa hivyo Thwake Dam, hiyo mambo yake inaendelea na italete maji mpaka hapa. Kavindanĩ o kau, o ĩngĩ Maanzo nĩwathingĩlĩla kana me mũrengonĩ wa Azimio, ũla nĩw'o wĩ ũpinzani, na mayĩsolekya kakanda kũsyaĩĩsya na kũlũnga silikalĩ mĩthũkũmĩlenĩ yayo, akĩtinĩa mĩradi kauta ĩla Mũsumbĩ Ruto ũnathanĩte kwĩka vaa Ũkambanĩ, na mũno mũno Makueni. Wĩvo kwĩkĩa lami lelũ wa kuma Emali kũvika Ũkĩa, na ĩndĩ kĩwanza kya kũthaũkĩa kya vaa Makueni kya Wote Stadium, na kĩla kĩtaaĩsa kũendeea kwakwa kuma kyambĩĩw'a. Emali lami. Na kuna kiwanja ya michezo hapo Wote imejengwa miaka 10 sasa haijakamilika. Mheshimiwa Ruto amekuwa hapo mara mbili, tumalizie kiwanja, hata sisi watu wa Makueni tunaweza fanya michezo mpaka Olympics. Mũyumbe wa vaa Makueni nake Mũwandu Suzanne Kĩamba nĩwendaa asyai meyũmĩĩsye na kũĩkĩĩthya kana nĩmatwaĩĩsye ũneenany'a na alimũ nĩ kana syana ila syĩ na maelo syĩkwe isome, akĩmenda kĩla me nakyo maĩve, na vala waumbũlaa kana bursary ya CDF ĩkavika mwei wa mbee mwaka twathi, na ũu umanwa na ngusanĩsyo sya kĩnandũ kĩĩ kya CDF na kĩla kĩnendaa kũvetangwa. Kyumwa kĩĩ kyonthe mbunge ya National tĩkwete ũvoo wa lĩu na mbeũ. Nĩtĩendie tokita na nĩ kaũnĩ. Tokita CDF yĩ nĩkw'a nza, na ĩtĩw'anie ĩtũngwe. Kwoou mĩtũkĩ nĩmwona CDF yĩ ndũnge. Kĩla ndonya ũmũ request, ona CDF yatũngwa, tũyĩthwa twĩ in position ya ũtwaa syana sukulu this term. Nĩenda ũiwe ngewa na mwalimũ Kĩsũngũ kĩseo na Kĩkamba. Ũimũnenga o tũvesa tũla tũnini wĩ natw'o, tũmendeini syana sukulu mũvaka January, nũndũ now'o ngwona yĩ visible, syana syĩtha itonya ũsapotewa kĩsomonĩ. Kwoou twĩkĩe bidii na mũikaleele mwasye mbasarĩ yaiye syana syonthe in drop. It's our commitment kwĩtha na syana sukulu. Na ĩtũmũ request. Na ĩndĩ sya andũ ma Kathonzweni nĩmwendete kĩsomo, tiw'o? Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti ya Makueni. Twĩvuvĩla vilingi kauntinĩ ya Masakũ nĩ kana ngavana wa kaunti ya Masakũ, Wavinya Ndeti, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa ala maendee na umĩlĩlya mata mĩũnda ya ekali ma kaunti ya Masakũ. Aineena kĩsionĩ kya Mua, kĩla kĩ kĩlĩonĩ kya Mavoko kyathĩnĩ kya mathiko, Wavinya nĩwaweta kana nũkwĩyumya kũtetea ene nthĩ ma kaunti ya Masakũ. O kavindanĩ kau, Wavinya nĩwongela kana onthe ala mekwĩthĩwa maithooa itheka Masakũ nĩmekwĩthĩwa mainewa ũseseei o ta ala angĩ ma kaunti ĩno ya Masakũ. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Kyathĩnĩ kya mathiko kya kũmumaasya mũtũtia Boniface Ndeti, kĩla kyatwaĩw'a Ũkamba wa Mua vaa kauntinĩ ya Masakũ. Atongoi kĩvathũkany'o evo ngavana wa kaunti ya Masakũ na mũnini wake Francis Mwangangi, o ũndũ ũmwe na mũyumbe wa kĩlĩo mbunge kya Mavoko Patrick Makau, katĩ wa atongoi angĩ maivika kyathĩnĩ kĩĩ. His Excellency Francis Mwangangi. Ngavana wa kaunti ya Masakũ ndaneena kyathĩnĩ kĩĩ nĩwathana kana nũkũendeea na ũthĩnĩkĩa mathĩna ma nzaa ala maendee na kwĩkũmbĩla ene nthĩ kuma isionĩ mbingĩ. Ndaelesya kana yu kaunti ya Masakũ nĩtũngĩiwe katĩ wa kaunti ila syaĩlĩte ĩtha siikwata ũtethyo wa lĩu mũthemba wa molio, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmavetwa mũisyonĩ wa kũvinyĩĩwa nĩ nzaa na kwasya mathayũ. Machakos was not in the ASAL areas. Tulikuwa tumetolewa kwa zile county zinakuwaga na ugumu wa chakula ama dry counties, ASAL areas. Lakini nilipigana, tulikuwa na Deputy President Rigathi, nikapigana, Machakos ikawekwa, na walichukua 30 na sisi tulikuwa namba 30. Kwa hivyo Machakos County chakula inakuja, na nimeletewa chakula mingi na wadhamini kwa ofisi. From next week tutaanza kudistribute chakula. Na machiefs, na even ward administrators bwana, hakuna mtu ako supposed kufa na njaa katika Machakos County. Come to my office, hata hapo iko nini, kuja uitishe hapo, mtakuta chief of staff. Hao watu wako na njaa wapelekewe nini? Ĩngĩ ndathana kana nũkũendeea na ũtwaĩĩsya ũnene na silikalĩ ya katĩ, mavalũa ma itheka nĩmeetha maikwatĩkana, na ene nthĩ ma Masakũ ala methĩĩtwe maithĩnw'a kwa ĩvinda yĩasa nũndũ wa ũkosa mavalũa asu, nĩmeetha maimakwata, na mũno mũno Ũkamba wa Mavoko. Kama wewe kazi yako imekuwa ya kuchukua mashamba ya watu katika kaunti ya Machakos, your time is over. Your time is over. Niliwaambia nitapigana na nyinyi mpaka Yesu akuje. Na kama umechukua shamba ya mtu wa Machakos, tutapigana na wewe mpaka Yesu akuje. Makau, my brother, we are together in the fight. I am not going to allow you kukuja kuchukua shamba ya mtu katika kaunti ya Machakos. Kama mtu ametoka nje, amenunua shamba yake, apatiwe heshima. Yule mtu amenunua shamba yake hapa, hatuna shida nayo. Lakini wale wanaenda kutengeneza makaratasi Nairobi, wanakuja, wanachukua title deed ya Mutiso, ya Mutua. Hata huku kuna Wakikuyu pia. Ũneeni ũsu ndũkwatwa mbau nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mavoko Patrick Makau, ũla nake waelesya kana nũkũendeea na ũkwatĩanĩa na silikalĩ ya kaũntĩ ĩno ya Masaku kũĩkĩĩthya kana nĩmang'uthũla na kũtong'oethya angangany'a ala methĩĩtwe maendee na ũthĩny'a ene nthĩ Ũkamba wa Mavoko kwa kwosa itheka sya silikalĩ na kũendeea na ũnyamaasya ala mate na ũkwati nũndũ wa kwosa mavalũa ma itheka. Ukiangalia land registration sasa, ukienda Machakos, ukienda Mavoko, uende Matungulu, title deeds za Mavoko zinaandikiwa Nairobi. Na hiyo maneno ya Nairobi ndio inafanya watu waibiwe mashamba left, right, center. Najua wewe unajua kusimama. Simama na useme registry ya lands ya Machakos County iletwe Machakos County. Hii ukora ya kwenda kutengeneza title deeds Nairobi ndio imeleta hii ukora imeendelea kwa mashamba ya watu pale. Na mimi nataka niseme leo, huwanga natetea mashamba ya Mavoko, kama ni ya serikali nasemanga ipewe mwananchi wa kawaida. Daniela Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa iĩmanĩ sya Mua, kauntinĩ ya Masaku. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua Mwingi Mutuse nĩwenda silikalĩ sya kaunti kũtenga imwe sya ilovia ila ivathawa nĩ kana kũtetheesya kaunti kũkitana na mũnyao na nzaa ila iendee na kũveveta ene nthĩ aingĩ vaa nthĩ ya Kenya. Aineena ĩtina wa kũvika kyathĩnĩ kya mathiko kya mwaitũ ũmwe kwa ĩsyĩtwa Esther Mũthoki Ndaisi, kĩla kyatwaĩw'a ũtũinĩ wa Kĩkweo, ũla wĩ wadinĩ ya Makĩndũ, kauntinĩ ya Makueni. Mutuse nĩwaweta namba ya ene nthĩ ala maendeeye na kũũmĩw'a nĩ nzaa kauntinĩ ya Makueni na Kenya kwa vamwe ta iendeeyete na kwongeleka kwa kĩwango kĩnene, vala wenda magavana kũlikĩĩla kaũnĩ ũũ nĩ kana kũĩkĩĩthya vai mwene nthĩ ũnatiwa nĩ thayũ kumana na nzaa. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Andũ ala maendee kũũmĩw'a nĩ nzaa vaa Kenya yĩangĩe ũtalo wa andũ milioni 5. Mũyumbe ũũ wa Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua Mwingi Mutuse nĩwakũlya magavana kũtũmĩa kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa 100 kĩla kaunti syoo inengawa kuma silikalĩnĩ ĩla nene kwĩkĩa mawalany'o na kwambĩĩsya kũnengana lĩu wa ũtethyo kwa mĩsyĩ ĩla yĩendee kũvinyĩĩwa nĩ nzaa. Ii syĩ nzikayonĩ sya kũĩkĩĩthya kana vai mũndũ ũnatiwa nĩ thayũ kumana na nzaa ĩĩ. Tũendee na ũkũlya silikalĩ nĩ kenda tũthingĩlĩĩle kana andũ maitũ nĩmaendee na ũthĩnw'a nĩ nzaa, na nĩtũkwenda andũ maitũ makwate lĩu kĩla vandũ nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩtwasonga na mbee. Na twĩkũlya silikalĩ sya kaunti, magavana ala mekw'o, o namo matenge mbesa nĩ kenda mathooe andũ maitũ lĩu, nũndũ andũ maikese kũũmĩa tũiĩte i mbesa, na wĩsa ĩthĩa nĩ syĩ vo na syĩnatethya andũ, nũndũ andũ nĩmaendee na kũũmĩa. Ĩũlũ wa kĩĩ, Mutuse aiweta ta ũendee na kũsukumĩa silikalĩ ĩla nene kũĩkĩĩthya nĩyambĩĩsya ũnengane lĩu wa ũtethyo kwa ene nthĩ ma kaunti ya Makueni na ala me mũisyonĩ wa nzaa na mataesa kũkwata lĩu wa ũtethyo ũla ũnambĩĩsya ũnenganwa nĩ President William Ruto syumwa itatũ mbĩtu. Sukulu syĩ imwe siũtetheka vanene ĩtambyanĩ yĩĩ. Nĩnĩsĩ kwĩna nzaa mbingĩ mũno vyũ. Na ti w'o ĩndĩ kwĩna nzaa, naneenaa na alimũ manambĩa syana syathi sukulu. Naneena ũndũ na maũndũ mananengie ruosi. Na ti w'o ningĩ? Yu ngalea mũtavya ũu, mũkũlya, kĩu kyo mwaĩle no kũlasya. Na ti w'o ningĩ? No mũnanengie ruosi kũthi kũmamea. Ndyũka ndimwete. Yu, ũu nĩneewa syana sukulu kwĩna thĩna. Sikilya syathi sukulu ũkethĩa kamwe no kakuĩte lĩu. Mwalimũ ũkethĩa ona alimũ maya staff room nũndũ syana syĩna lĩu. Na imwe syaneenw'a sikasya syaĩ o iso. Na ti w'o ningĩ? Syaĩ o iso, na ĩtũendee na ũneenany'a mũno twaĩ na mũsumbĩ, nĩ kenda kĩla, ĩla kĩethwa tene school feeding program, lĩu wetu masukulu, nĩ kenda isyana twambe kũisũvĩa. Twasũvĩa syana namba ilĩ tũsyoke tũsũvĩe iveti. Ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana kaunti ĩĩ nĩyetanũkany'a kuma mĩnyololonĩ ya nzaa ĩla ĩkũsĩĩwa ĩvinda ya mũnyao, Mutuse ayenda ene nthĩ kũvanda kwa wingĩ ĩvindanĩ yĩĩ yũkĩte ya mbua na kũvanda malĩu ala mendaa mbua nini nĩ kana kũketha. Andũ maitũ, andũ makwa ma Kibwezi, na kĩla vandũ vonthe, twĩyũmbanĩsye mbua. Twambĩĩe ũmantha mbeũ ila sitũmĩaa mbua nini, ndengũ, mũvya, syĩndũ ila sitũmĩaa mbua nini. Nĩ kenda o na kau nĩkũkwĩwa kana mbua ndĩthwa yĩ mbingĩ, nĩendaa ũmũkũlya kwa ndaĩa andũ makwa mwĩkale ũvanda. Twĩyũmbanĩsye nĩ kenda tũvande, nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩtwakwata syĩndũ sya kwĩtethya, nũndũ mbua noyo ĩtonya ũtethya andũ maitũ. Na wĩse ĩthĩa nao ala mavandaa nyeki, o nanyu nĩmũkũlye mũvande nyeki nũndũ wa indo, wĩse ĩthĩa nĩtwatetheka twĩ ithyonthe. Kavindanĩ kau, Mutuse aendeea kũkũlya mbunge nzake kũmũkwata mbau savalĩnĩ ya kũĩkĩĩthya kana mũswada ũla ũnathakisye mbungenĩ wa atumĩa ma ndũa kũkwata mũsaala kĩla mwai nĩwavĩta. Twendaa nĩ kenda tũkũlye ayumbe ma Ũkamba Kenya yonthe nũndũ wa mwĩao ũla tũnatwaie mbungenĩ wa kana atumĩa ma ndũa mambĩĩe kũĩvwa nĩ silikalĩ nĩ kenda tũkwatĩanĩe na maitũkwata mbau ĩla mbunge ĩkũsyoka. Nũndũ atumĩa maitũ ma ndũa kĩla vandũ Kenya nĩmo mathũkũmaa. Yu kwĩna nzaa, atumĩa ma ndũa nĩmo meũtũmwa kĩla vandũ mamanye mĩsyĩ ĩla yĩna nzaa. Ĩla kwĩnookie COVID nĩmo manatũmĩkaa kĩla vandũ, na mathũkũmaa wĩa mwingĩ mũno vyũ. Na kwoou mũnene natwaie mwĩao nĩ kenda mambĩĩe kũĩvwa, na twenda ũkũlya ayumbe monthe ala me mbunge nĩ kenda ĩvinda yavika tũkwatĩanĩe nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩtwasonga na mbee. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, kuma Makĩndũ, kauntinĩ ya Makueni. Mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya Kennedy Mũlinge yĩtũnenga ĩvuso twambe kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa kala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe. Ena kwake. Atikote. Atikote. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendanie ĩmwe. Ekali vamwe na atongoi nĩmakũlw'a kwĩthĩwa maikwatĩanĩa kũveta mathĩna ala mamekũmbĩla mavinda kauta na kũkwata mosũngĩo ma kũtũa. Ũũ waneenwa nĩ DC kana Sub-County Commissioner wa Matũngũlũ, Evelyn Wekesa, ũla wakũlya ene nthĩ kwosa ĩvuso kũtũmĩa ĩvinda ya kwĩyũmbanĩsya mbua nesa na kũtetheesya kũola nzaa mbingĩ ĩla ĩendee ũkwata ene nthĩ aingĩ. Aineena kyathĩnĩ kya kwambatw'a ndeve kwa kivũ mweũ wa kĩvalo kya Ngũlũnĩ, ĩngĩ nĩwamenda ala me ũtongoinĩ kũtũmĩa myanya yoo nesa kũthũkũma ene nthĩ. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Nĩ nthĩnĩ wa ũneeni wake ĩtina wa kyathĩ kya kwĩkĩwa ngovia kya kivũ wa Ngũlũnĩ Sarah Mũtwa, vala DC Evelyn Wekesa ũkũweta kana nthĩ ya Kenya nĩendee na ĩkũmbĩlwa nĩ maũndũ kĩvathũkany'o, nayo nzeve kũendeea na kũalyũka. Wakati huu iko mambo mingi sana ambayo inatatiza jamii, mambo ya drought, tunaona hata jua ni kali. Nĩkyo kĩtumi silikalĩ nene kwĩsĩla mũveanĩ wa kũthĩnĩkĩa maũndũ ala maendee na ĩkũmbĩla ene nthĩ ĩendee na osa matambya na kũvikĩa ene nthĩ ala mate na wĩkwatyo ona ũmwe, na mũno mũno ala mate na itheka kana mate na kũndũ matonya ũkwata kĩndũ. Every area iko na benefits zake na imebarikiwa na Mungu kwa njia moja au nyingine. Na tunaposema hivyo, kunayo mpango ambayo serikali mpya imeanza kupanga ili kusaidia mwananchi aweze kuishi maisha ya kawaida. Na very soon, vile mwenzangu alisema, kamati ya kushughulikia wale ambao hawajiwezi, wale ambao ni vulnerable kabisa, hawana shamba, hawana anything ya kuwasaidia ili waweze kuishi maisha ya kawaida, tutaenda kuwashughulikia. Vaa nĩwamenda ene nthĩ kwosa ĩvuso yĩĩ ya kweteela mbua na kũmĩyũmbanĩsya nesa kwa nzĩa ila syaĩlĩte, kenda kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata ngetha yĩ kavaa kũolanga mathĩna ala matonya ũmekũmbĩla ma kĩũkwati ĩtina wa ĩvinda ya mũnyao nayo kũtonyeleela. Naona watu wametayarisha mashamba, na mimi nashukuru sana kwa kufanya hivyo. Na hiyo mashamba tunajua ya kwamba mmetayarisha ili wakati ya mvua ikifika tuweze kupanda ile mvua ya kwanza. Tusipojitetea, nani atatutetea? So tunaanza na wale farmers wetu, na tunawaenzi sana kwa sababu bila nyinyi hatuwezi kuwa kwamba tunakuwa na tegemeo kwa upande ya food security. Kwĩthĩwa ene nthĩ na mũno isionĩ sya Matũngũlũ maendee na ũvulana kuma mbaĩ kĩvathũkany'o nĩwamenda atongoi vamwe na ene nthĩ kũthũkũma kwa vamwe na kũĩkĩĩthya kana vaina mĩvaka ona ĩmwe na kũsĩĩwa katĩ wa ene nthĩ. Na mimi naamini ya kwamba tukiendelea kushikana mikono na tufanye mambo yote pamoja kama jamii ya Matungulu, hatutapata shida yoyote. Tujue upande moja iko highly cosmopolitan, si ni kweli? Watu wamechanganya, lakini kuna upande ambayo pia ni rural kabisa. So lazima tutafute mbinu ambazo ni za kisasa ili tuweze kukaa, kuendelea kutangamana pamoja na kukaa kama ndugu na dada, kuweza kusaidiana mahali ambapo inastahili tusaidiane ili tuweze kujenga nchi yetu. Nĩ vala wamenda namo ala mavikĩĩe na ũkwata ivĩla kĩvathũkany'o kũtongoesya ene nthĩ kũtũmĩa mwanya woo nesa na kũĩkĩĩthya kana mainatũmĩa ĩvuso ĩkũnyamasya ene nthĩ. Ũu w'onthe ũikwatwa mbau nĩ kivũ ũla ũvikĩĩe na kwĩkĩwa ngovia Sarah Mũtũa, na ketha na kũthũkũma ene nthĩ nesa na kũveta mathĩna maingĩ ala mavikĩĩe na ũkwata ene nthĩ ma kĩsio kya Matũngũlũ o vamwe na Ngũlũnĩ. Kuja kwa ofisi tuongee, unielezee mahali fulani tungependa msaada wako. Ndio mimi nifanye hawa wale wamepewa madaraka. Si madaraka ya decoration, ni madaraka ya kazi. Msiponiambia, mnamwelezea, alafu anakalia, mimi sitaweza kujua. Na tutakutana na another capacity, tusaidiane kazi. Any information. Kwa ofisi yangu ambayo iko Kithuani, ilikuwa Kithuani, ilikuwa kuna service register ilikuwa hapo nje, and I think it is still there. Nitaweka pale vile nimeinstructiwa na Madam DCC. Utajua wakati niko ofisi, wakati niko field, na jinsi utanipata. Nitawaelekeza siku zangu za ofisi na siku zangu za field. Vile mmeambiwa, kazi yetu ni ya field, ama kutembea huko mashinani kuona. Nikikaa kwa ofisi, sitapata ripoti jinsi ninavyotaka. Mũtongoi TV kuma vaa Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Patron wa kĩkundi kya ngwatanĩo ya athomi wa Ũkamba Willy Syungwa nĩwakũlya silikalĩ na atongoi ala asakũe sub-kauntinĩ ya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, mose matambya ma mĩtũkĩ kwovosya ũtalo mũnene wa ene nthĩ isionĩ isu ũla ũendee kũũmĩw'a nĩ nzaa. Aineena na ene nthĩ nthĩnĩ wa ũmbano wĩ mwanya ũla watwaĩw'a na, kana watwaĩsya na ene nthĩ wadinĩ ya Thange, Willy nĩwasya no nginya atongoi ma Ũkamba meke mawalany'o ma mĩtũkĩ na kũthũkũma na silikalĩ ya katĩ kũmina thĩna ũũ ũla ũtambaĩkĩtye maũndũ ma kĩsomo isionĩ mbingĩ na kũthothea ũtalo mũnene wa amanyĩw'a kwĩthĩwa ũteũvika masukulunĩ, vala ũingĩ wenda lĩu wa ũtethyo kana mwolyo ũla ũnambĩĩsw'e kũnenganwe nĩ silikalĩ wa katĩ ũvikĩĩe na kũvikĩa ene nthĩ ma isio isu. Ili amtafutie nafasi ya kile ambacho mnapata taabu nacho, nacho ni chakula. Alikuwa Uganda, kaenda Tanzania, na mtamuona karibuni, mtaona namna ile ahadi aliyosema zote. Sisi Wakamba, kitu kinaitwa chama tuachane nacho. Mnasikia? Chama ishe, tunataka kiongozi. Na ikiwa kiongozi hafai kutuongoza, chama haiwezi kutuongoza. Mumeelewa? Kwa hivyo viongozi, vijana wetu mnaochaguliwa, umechaguliwa na mwananchi, huchaguliwa na chama yako. Usitambue yule mkuu wa chama, tambua uliko chini yako. Na ikiwa chama yako ni kubwa na ina uzito, walete mbele yetu, tuwaambie mashida. Manake shida mimi naupata kama patron wa Thome ni nyingi kuliko kila kitu. Na ndugu zetu ma MCAs, ninamtuma pale bungeni, miswada inaopita, mpitishe miswada ya utamaduni au culture, isaidie mienendo ya ile watu kwenda kufanya kazi zao, au watu wanaenda kufanya tandiko zao kokote kuliko bila chochote. Sisi ndio tunawasupport. Na mnasema culture iko. Pesa ya culture iko wapi? Mumeua culture ishe. Mnataka watu basi tu, watoto wadogo wasijue ilikuwaje wakati wa zamani. Nĩkwendekana kala kanini kama nĩ kĩko kya iliata. Andũ ala me iliata, hiyo ni mila, na lazima mila zetu tuwe nazo. Nĩvatonyeka ĩvindanĩ yĩĩ vaendee na ũkũsĩ wa mũnyao na nzaa mbingĩ nthĩnĩ wa isio sya Ũkamba. Amwe ma ene nthĩ makethĩwa mate na ũtonyi wa kwĩyumĩlya na kũweta mathĩna kĩvathũkany'o, na yu ve na vata mũnene atongoi kũkunĩkĩla nĩ isio syĩva kana ene nthĩ ala avinyĩĩe mũno na kũmatethya, kana na kũmatethya. Ũu nĩ kwĩanana na Onesmus Muya, ũla nĩ mũtai wa ngavana wa kaunti ya Masakũ nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩũkwati, na ũla ĩtambũkĩte mũsyĩnĩ ũmwe, ũtũinĩ wa Kĩusianĩ Thatha, ĩla yĩ wadinĩ ya Kĩvaa, kĩlio mbunge kya Masinga, na kũnengane lĩu, kana kũnengane ũtethyo wa lĩu na syĩndũ ingĩ sya vata. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Endee na ũtonyelela isionĩ sya Ũkamba, o vamwe na mũnyao ene nthĩ ingĩ meoneka maendee na ũvinyĩka, na kwĩthĩwa aingĩ mena ũkwati mũnini, maũndũ ma kĩmĩkalĩle nĩmaendee na ũmavinyĩĩa mũno na kũmaũmĩsya. Mwaitũ ũmwe na syana syake ĩtina wa kũtiwa nĩ ĩthe woo ũtũinĩ wa Kyuasinĩ kũya Kĩthioko, ĩla yĩ Thatha nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Masinga, wondinĩ ya Kĩvaa. Maendee na ĩsĩlaa ĩvinda yĩito kwĩthĩwa mate na mbee na ĩtina, na mũsyĩ woo ũyenda ũtethyo mũnene. Isu nĩ syana ina, na yu ũtethyo ũla mũnene vyũ yu nĩ wa nzaa. Na syana ii ũtethyo ũla ũngĩ mũnene nĩ wa vala makomaa. Vandũ vu makomaa nĩ mathũku mũno, o na kethwa nĩ vai vakakũnwa visa, na mũyona ngũa ila mevw'ĩkaa. Ĩkevula yu nĩnamauĩsye kĩtandanĩ, nĩnakomeaa, nĩneesya ũmanenga. Yu nyũmba ĩsu ndĩĩvula, na nyũmba ĩsu amĩsyaĩe syana ilĩ. Nthĩnĩ wa maũndũ moo methĩĩtwe maikwata ũtethyo kuma kwĩ andũ kĩvathũkany'o, na yu ĩvindanĩ yĩĩ maũndũ maendee na kũalyũka na andũ aingĩ kũvinyĩĩka, no makosewa ũmatethya, na thĩna mũnene kũendeea na ũmekũmbĩla. Kwa masyĩtwa nĩtawa Charles Kĩng'ang'i, Assistant Chief wa Thatha. Na kũũ tũĩ nĩ Thatha sub-location kwa mũsyĩ wa mũtumĩa ũmwe wĩtawa Kĩmangĩ wa Ndolo. Na Kĩmangĩ wa Ndolo, mũtumĩa wĩ vaa, na e na family yĩ vaa, ĩkwĩtwa ya Simon Mwanzĩa wa Kĩmangĩ. Ne family, nĩ family yĩthĩĩtwe na mathĩna. In fact, tũkĩtaa kũmĩtethya nũndũ andũ aa mataothetw'e lĩu maikĩ maiya. Yu nzaa tiyo mũimũ ũla mũnene wa syana ii. Yu syana ii ta ũũ lĩu, nengĩ siumya va, nyinyia ndatonya ũthũkũmi. Ndatonya ũthũkũmi wa kũi ũthũkũmĩa syana ii. Yu nĩenda ũtethyo mũno wa ĩ nzaa. Kĩĩ kĩvikĩe ũtongoi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũlikĩla katĩ na kũnengane ũtethyo mũsyĩnĩ ũyũ na kũmatangĩĩa mathayũ moo ĩvindanĩ yĩĩ maendee na ĩsĩla ũmo mũnene. Kana ve mũsyĩ wĩ vaa Kĩusyanĩ Thatha mũvinyĩĩe mũno. Na ĩla visa isu tũnoonie, nĩtũneewie syatũtatisa mũno. Nĩtwoona vandũ va ũkoma nĩ ve na thĩna, syana syĩ na nzaa, nĩmanatiiwe mũtumĩa woo. Nĩtũ make sure kana bursaries inenganwa syana ikethaa mũstari wa mbee, twĩthe twakwata saidi ya masomo. Saidi ĩno ĩngĩ ya kĩmĩkalĩle, nĩtũtũngĩa ngavana report nĩ kana tũmanye sustenance ya kĩla tũkwĩka. Thĩna mũnene wa ene nthĩ aa nĩ kũkosa lĩu na kwĩthĩwa mate na vandũ matonya ũkwata kyaũya, na mo ene nthĩ mavikie na ũmatethya, na amwe kũtiwa mĩvuko mĩthei mate na ũndũ ũngĩ matonya ũmatethya naw'o. Nyie nĩnĩnookie vaa mũsyĩ ũũ wa Kĩmangĩ. Na yĩla nĩnookie, ta nĩ kĩveti, neethĩa Mbula na twana twake mailyĩ vaaya nzĩ matambaaĩtye. Na namũkũlya Mbula thĩna wĩlikĩla va. Ambĩa, "Inyaa Masĩ, ithyĩ tĩnaĩe ĩyoo." Namũkũlya, "Mũsyĩ ũũ ndwĩ na lĩu?" Ambĩa, "Inyaa Masĩ, o na ndinaya kĩndũ na nĩĩw'a ngw'a." Yu ona yĩsya ũtũtia we ndene kĩndũ, na nde mbũi, o na nde ngũkũ. Yu woona vate ngũkũ no ve mbũi. Kwĩthĩwa silikalĩ nene o na vamwe na ila sya kaũntĩ syĩendee na kwosa matambya ma ũtethya ala mavinyĩĩkĩte mũno nĩ maũndũ ma kĩũkwati kana kũkosa lĩu. Yu mũtai mũnene wa maũndũ ma kĩũkwati wa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Onesmus Mwĩa, nĩwakũlya atongoi mavikie na ũlika isionĩ sya ndũanĩ na kwosany'a mathĩna, na mũno mũno mĩsyĩnĩ ĩla yĩendee na ũvinyĩĩka mũno nĩ maũndũ ma kĩũkwati. Kũlyo kwa community administration, ĩla nĩ central government na county government, tũshirikiane twa identify those vulnerable families ikese kũvinyĩĩka, twitethye ene, ithyĩ ene kwa ene, na ripoti iyambata ũlũ. Ĩngĩ nĩwamendaa makivũ vamwe na aũngamĩi ma ndũa kũĩkĩĩthya kana ĩseso yonthe ya ũnyaĩĩkya lĩu nĩyavikĩa andũ ala avinyĩĩe mbee, na kũĩkĩĩthya kana vainalikwa maũndũ ma ũlũsani na kũnenge ũtethyo ala mate na thĩna mũnene. Nũndũ nĩnĩsĩ in the next 2 weeks ve mũvango wĩvo wa drought mitigation ũla ũkũnwa nĩ central government in collaboration with the county government, na ĩtũkũlya ma chief na ala na administrators onthe mũvango ũsu maũkyanĩo kwa family ila mbinyĩĩe, nĩ kana wĩsethĩa nĩsyatetheka, nĩ kana wĩsethĩa ũtethyo ũsu ndũnathi kwa andũ ala mena uwezo. Ĩla twoka, nĩtwoka na lĩu matonya ũya myei ta ĩtatũ, Nĩtwamaetea mbemba, mboso, twamaetea mĩtu, mauta, twamekĩa shopping syonthe ila sya kawaida. Mũtongoi TV kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ngewa mbingĩ ila mbikĩĩte na kũnengelelya nĩ ĩũlũ wa mũo wa kĩw'ũ na nzaa ĩla yĩendee na kwĩkathĩĩa. O na kwĩthĩwa ene nthĩ maitavw'a matetheesye ala avinyĩĩe nĩ nzaa, atongoi mũvĩla wĩ ngalĩkonĩ ĩla yenyu mwĩtaane ene nthĩ ala mavikĩĩte na kũvinyĩĩwa nĩ nzaa isionĩ mbingĩ sya Ũkamba. Tũiendeea nĩ kana maovisaa ma ũkunĩkĩli nĩmendeka matwaĩĩsye ũkunĩkĩli wa kwĩana ĩũlũ wa kũawa kwa mũtandĩthya ũmwe kwa ĩsyĩtwa Ann Mũkonyo, na ũla ũkũwetwa ta ũnavukiw'e na anewa sumu nginya atiwa nĩ thayũ nyũmbanĩ yake ya ũtandĩthya wa kĩlavu kũya Masimba, lelũnĩ wa kuma Mombasa kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi. Kwĩanana na ngũsĩ sya metho nĩ kana Ann ta ũnaendaa wĩanĩ wake ta o ta tene atanamba kwaa na kũkwatĩkana ĩtina wa matukũ atatũ, na ĩtina kwĩthĩwa wĩanĩ ũsu wake yu atandĩthya na ekali ma kĩsio kĩu meweta ta mekwĩkaĩla kana ta mekwĩkala na wia ĩtina wa kĩko kĩu. Anang'ang'ana tu kunisomesha, fees alikuwa analipa. Sahi, I don't know, well wishers tu wanisaidie. Mimi nilienda mpaka pale ndani. Vile nilifika pale ndani, nilipata askari mmoja na the neighbors. Na Ann alikuwa ameanguka kwa floor, amelala na tumbo, na kuna damu ilikuwa inatoka katikati ya miguu, inatiririka hapo. Sasa vile Ann alikuwa amelala kwa floor, alikuwa amelala, amelalisha kichwa hivi, lakini kulikuwa na kitu inakaa nguo ilikuwa imemfunga mdomo. Postmortem ilifanyika Makindu Hospital and samples ikachukuliwa. From the information we are getting, samples bado ziko wapi? Ziko hospitali. But investigation so far tunapata ina drag, lakini it is moving. So tumefanya arrangements, leo tumemzika Ann Mkonyo nyumbani Kalie, Makindu. Tunahitaji security ikuwe tight in the town, sababu tulitoka makwetu, tulikuja kutafutia watoto, tumekuja kutafutia jamii yetu. Kwa hivyo sisi tunahitaji haki kwa Ann itendeke, na wenye walifanya hivyo wahukumiwe, tujue ni kina nani na walifanya hivyo kwa nini. Wao hata wenyewe wao wajitokelezee ama wapatikane, wapeane kwa nini walifanya hivyo, walifanya hivyo, aliwafanyia nini. Na ĩndĩ ngewa ĩsu yĩtũnenga ĩvuso yĩngĩ, twambe kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ũteti nĩ kwĩvwavwany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanie na tiambi ũthũkũma. Wĩse nĩ wĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. We have never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nĩ ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Mũima kwĩnũkya nĩ mwanafunzi wake. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo kũrungũnĩa kura nĩtw'ĩke gavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala mekw'o tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto, the fifth president kya ngoo nĩ Mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa kĩla Wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Saa ingĩ nĩwĩkalaa nthĩ ũkekũlya-ĩ, ĩndĩ andũ makenganĩaa kyaũ? Nenge mbesa nĩ ikundinĩ. Yu inyanga switi nye nakwĩa ona ngakulumanwa ona ngathingitha ngũ ata ndiuma mbesa ata? Ndina mbesa. Na wenda nĩke ata? Ĩ? Maunĩkaa na kyaũ? Ũvũngũ wĩ maisha makuvĩ. Twesa ĩthĩa njamaa ũmwe ũkwenda ĩyita. Tĩmũkũna kaũ mũthũku mũno. Nũndũ nĩ lasima ũlilikane kĩla kĩndũ na wolwa nũu nĩwekanga na a maku kĩla Wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. We woona waya ĩkũyũ, ndũkambĩle ũnyw'a kĩw'ũ. Nũndũ? Ũtukũ ndwambĩaa wĩw'e ĩvu yĩyamba ungũrũ ungũrũ. Waya makũyũ na wanyw'a kĩw'ũ, mai ũthaũkĩa ĩvu. Nyie nĩtawa Kasena, nĩ mũthũkũmi wa kaunti. Kũya kwa education nĩkw'o nthũkũmaa. Na syana sya mũthemba ũũ titetheeasya kũinenge bursaries. Ũũ kana kaa kenda andĩkĩwe cheki. Oyu. O mĩtũkĩ kasyoke kaende sukulu karipoti na syana ila ingĩ. Naathimĩthya anake aa me vaa. Nĩenda ũmavetanganie na veva wa mũkũka vyũ. Twĩloele kĩlungu kya Kasee, kamũndũ ke vata na maisha ma mĩtũlyo na ũvũngũ. Kethuke, mauta ma ng'ombe, yes, ũsũũ wekie, ivo vau, na ũkĩ wa nzũkĩ. Yeah. Wĩna mbesa, you eat what you want. No vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ĩyo meme na syĩndũ syoyu sya nzeve. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendanie ĩmwe. MCA wa Mũtomo na ũla wa Kanzokea nĩmakũlya kanisa kũvoyea kaunti ya Kitui na mũno mbunge ya kaunti ĩsu. Atongoi asu nĩmaweta kana mo nĩmeyũmbanĩtye ũkwata mbau kanisa na kwoou no nginya makathũkũma kwa vamwe. Maneena kyathĩnĩ kya kwĩtĩkĩw'a mauta kwa atavany'a. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Mamemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui kuma wodinĩ kĩvathũkany'o sya Kitui kya ĩtheo matongoew'e nĩ MCA wa Mũtomo Kibwea David Mũnyau na mũnyanyae wa Kanzikũ Kyalo Kĩmilũ nĩmakũlya ndongoi sya makanisa kũvoya ũtongoi mweũ wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui, namo mayathana ta mbunge ya kaunti ya Kitui kũkwata mbau makanisa. Aa elĩ maneenea kĩĩ kavindanĩ kala mevikĩte kyathĩnĩ kya kwambatw'a ndeve kwa atavany'a mbee wa 100 ma kanisa wa Redeemed kuma vaa kauntinĩ ya Kitui, kyathĩ kĩla kyatongoew'e nĩ mwambĩlĩlya wa makanisa ma Redeemed vaa nthĩ ya Kenya, Archbishop Doctor Arthur Kitonga, nthĩnĩ wa kanisa wa Redeemed Gospel Church Kyũlũnĩ, ũla wĩ wodinĩ ya Kyũlũnĩ, Kitui kya umĩlonĩ wa sua. Ithyĩ ta mbunge ya Kitui ya katatũ ĩla ĩlikile, twĩ tayari kũthũkũma na athũkũmi ma Ngai, wĩanĩ ũũ wa Ngai, na vesa ũka motion kana mũswada ũkũhusikana na athũkũmi ma Ngai, tũkovĩtũkĩthya kenda athũkũmi ma Ngai mendee na wĩa woo mũseo. Tũsyoka tũtw'ĩwe mwana kwĩsa kwĩthĩa nake mũsumbĩ witũ ũla tũnasakũie nĩ mũsumbĩ ũmũkĩte Ngai. Kũu nenda kwasya kana athũkũmi ma Ngai oyu me vandũ vala vaĩlĩte, methwa na ĩvinda ĩseo ya kũtavya andũ maitũ ndeto ya Ngai. Ndakwasya nyie ta MCA wa Kanzikũ, nĩ siasa nĩnasyaa nĩ kũkwata wĩa wa Ngai moko, na kũkwata wĩa wa Ngai moko nĩ kũendana na pastors ila siũthũkũma wĩa wa Ngai katika kĩlio kyakwa. Nĩũkĩte kũũ Kyũlũnĩ, namba nĩ na pastors syakwa ila siko ndĩinĩ wa nasyo nengwa certificates. Amemba aa nĩmaweta kũkwatana na kanisa kũkamatetheesya kũthũkũma mwene nthĩ kwa wĩkĩku ta silikalĩ ya kaunti ya Kitui. Atongoi mokwata wĩa wa Ngai moko, nũndũ nĩtũemphasize mũno projects sya kĩw'ũ, sya sukulu, lakini wĩa wa Ngai nĩwatiwe na ĩtina. Kũu nenda kwasya nĩ ũseo tũlilikane kana mũtongoi e vala wĩ alilikane kana no wĩa wa Ngai no nũkwenda ũkwata kw'oko kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, na kũkwata wĩa wa Ngai kw'oko nĩ kũkwata athũkũmi ma Ngai, na kũkwata makanisa ũsĩthĩa na makanisa maseo, ũtethĩa na athũkũmi aseo ma Ngai, kana wĩthĩe nĩ mathũkũma wĩa wa Ngai nesa. Ithyĩ ta mbunge ĩla nasakũiwe, Nĩmũnonie tũnambĩĩsye na, twambĩĩsye na Ngai, twendanie na Ngai mpaka tĩthĩe tahakikisha mwene nthĩ wa Kitui nĩwathũkũmwa nesa, nũndũ twatongoew'e nĩ Ngai tũkavikĩa kwĩthĩa twĩ na ũthũkũmi mũseo na ũthũkũmi mwathime. Namo atavany'a ala mambatw'a ndeve na kũkwata kĩanda kyeũ nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo, amwe maitw'ĩka atavany'a kĩandanĩ kya pastor na angĩ reverend, maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta nĩmekũthi kũthũkũma athaithi moo kwa kĩkĩo kya Ngai, mayathana kũvoyea silikalĩ nene na silikalĩ sya kaunti kũthũkũma ene nthĩ kwa wĩanĩu. Kwa masyĩtwa nĩtawa Benjamin Musyoka Munyalo, nĩthĩawa pastor kanisanĩ wa Redeemed Gospel Church Kĩtũngatĩ. Mũthenya wa ũmũnthĩ nĩna ũtanu mũnene mũno nũndũ wa kyendi kya Ngai na wĩkĩku wa Ngai, ũla kwondũ wa kwĩthĩwa nĩ mũthũkũmi wake vandũ va myaka mbee wa 20, nĩnoona mũthenya wa ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa mwanya vala netĩkĩw'a mauta kwĩthĩwa nĩ reverend, nĩ kana twambĩĩa ũthũkũma level ya ũthũkũmi nthĩnĩ wa Ngai. Kwa ĩsyĩtwa nĩtawa Reverend Raphael Wambua Mwanzĩa, numĩte Mũtomo, Kĩboya Ward. Ndavanasya ũvoo mũseo kanisanĩ wa Redeemed Gospel Church, Kenze. Ũmũnthĩ twĩ na ĩvinda ya mwanya mumonĩ wa Ngai. Atavany'a monthe ma mũvĩa ministry ya Redeemed Gospel Church Kitui County nĩmakwĩtĩkĩw'a mauta iwangonĩ syĩ kĩvathũkany'o. Kwĩ amwe makwĩtĩkĩw'a ta mapastors na angĩ iwango sya reverend. Na nĩngũtũngĩa Ngai mũvea nĩkwĩthĩa katĩ wa atavany'a asu 100 na kĩndũ, nĩ ũmwe katĩ wa ala monekie ĩtina wa kũthũkũma wĩa wa Ngai na wĩkĩĩku na ũseo. Namo athaithi kauta na ala metambanĩtye na atavany'a moo kũkũsũa kwambatw'a ndeve nĩmeelesya ũtanu woo kũkonya kyathĩ kĩĩ. Nĩtawa Grace Mũmbũ wa Nzomo. Nĩ na ũtanu mũnene ũmũnthĩ kwondũ wa kwona ĩtukũ ya ũmũnthĩ pastor wakwa akĩtĩkĩsw'a mauta atw'ĩke reverend. Kyakwa nĩnatũngĩa mũvea na maũndũ maingĩ ala pastor wakwa wesĩlaa na ndaatũlĩka ngoo. Masyĩtwa nĩ Wilfred Benjamin. Kyakwa nĩ kũtũngĩa Ngai mũvea nĩkwĩthĩa nĩtwavingũie kanisa ĩvinda ĩasa na twang'ang'ana kĩlungu kyaasa, na kũvikĩĩa vu kũng'ang'ana kwitũ na Ngai nũtwonekanĩe, na Mbivilia yasya Ngai nũtemaa nzĩa vala vate nzĩa. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kanisanĩ wa Redeemed ũla wĩ Kyũlũnĩ Kitui, ũmĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ MCA ũsu nĩ wa Kanzikũ, Kanzikũ na ti Kanzokea. Tũiendeea nĩ kana ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwaumya mwĩao kũvetangwa kwa makoani ma ndĩvi sya license kwa atandĩthya kumana na kwĩthĩwa makũnĩkĩte kumana na ũwau wa corona. Nassir nĩwaweta kana ekali ma kaunti ya Mombasa nĩmaendee na kũũmĩa kumana na ngalama ya mĩkalĩle. Ayongela kana mawĩa ma maũteli na maũndũ ma ũtalii nĩmalikĩlwe mũno nĩ maũmũ ma mĩkalĩle. Based on the Mombasa County Tax Waiver and Variation Act, there are three elements that we will be doing. One is our markets. You will recall during the campaign period, some of the issues that were raised by our traders, and in a bid to boost economic growth in Mombasa. The traders suffered quite heavily during the COVID period. Now, this as well, in line with the fact that we want every trader in our markets to be treated equally. That means those who are selling outside without any proper structures now need to be treated equally in the same manner like the ones who are selling inside. As per the law, the executive member for finance will be writing and I will be approving for a gazettement for a waiver of all those arrears for the traders in our markets. After that, within a period of 14 days, we will be gazetting those intended waivers, and immediately after they have already been gazetted, I'll be writing to notify the assembly. Ĩtina wa silikalĩ nene kwĩsĩla mũvea ũla ũlũnganaa na mathooa ma mauta wa EPRA kũtheesya mathooa ma mauta ma ngalĩ mũthemba wa Super kwa silingi 1 na ala mata kwa silingi 2, yu ngwatanĩo ya atwai ma tũmota twa bodaboda mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmenda silikalĩ ya oyu ungu wa ũtongoi wake Doctor William Ruto ĩtheesye mauta asu mbeange, maiteta kana mathooa methĩĩtwe mayambata mũno, ĩndĩ makatheew'a kwa silingi sya ũtala, ũndũ ũla ũetete ũkũno mũnene kwoo, aingĩ moo me mũisyonĩ wa kũtavĩwa tũmota na angĩ kũkola wĩa ũsu. Na silikalĩ nĩtwĩwie nĩtũtheeisye mauta, na nĩtwonie ĩtũtheeisye mauta mooka 178 na manaĩ 179. So, ithyĩ wana bodaboda twonie vau vai change kĩnoka tondũ twĩkĩaa o kalita o kamwe, kalita kamwe kai kĩvathũkany'o, vai tũinatheesya mbei. So, mauta twonie vate kĩvathũkany'o. Silikalĩ yeekaa ũtũtheesya mauta silingi nini na ndĩtwambatĩsya na mbei yĩ ĩũlũ. Yaĩle ũsisya mwananchi wa kawaida, nũndũ nĩnatũie nĩkũtũsisya mwananchi wa kawaida, mwana bodaboda. Silikalĩ ĩtonya ũmĩkũlya ĩtũtheesye mauta nesa, nũndũ yu ona mbei ila tũnakuaa customer sitũ sikwete kĩvathũkany'o, nũndũ mauta tũnamakuaa ona kũla tũmakuaa ona 50, tũmakuaa ona 100, tũendee ona kũmakua ũu vai kĩvathũkany'o kĩkwĩtha kĩ vala kĩ, nũndũ ona ithyĩ wana bodaboda nithyĩ tũũmĩaa mũno, nũndũ waisya customer ndwĩmĩtya mbesa mbingĩ, nayo nĩ mbũmĩu nũndũ maisha ĩmaendie ĩũlũ, ti ũndũ maĩ nthĩ. Wĩa wa mota ĩĩ wĩ mwisyonĩ wa ũthela, nũndũ waisya maisha maendee na kwambata, ii mbei siendee na kwambata, na ana bodaboda, abiria sitũ nĩsyũkaa ikavĩta, sikaeka ũkua abiria tũnaikua, nĩkwĩtha mauta nĩmaendie ĩũlũ na maendee na kwambata. Kwoou wĩa ũendee na kũkweta, na no tũtaĩtwe kũũ na andũ ma nĩ mĩkovo ya ũkova mota. So, mota siendee na kũema. Ndyĩtwa nĩtawa Mũtie wa Ndaya, nũngamaa vaa sitengi kwa Mũnuka, nĩvo nguanĩaa, na nĩtwĩwie kana mauta nĩmatheeie na silingi 1, vala ithyĩ ta andũ ma bodaboda twĩona silingi ũsu ũtheeie tũtatetheka. Kwoou twĩkũlya silikalĩ ketha ve ĩvatonyeka, eka nĩtũtheesya mauta na kĩwango kĩla manambatĩtye akyo. Ithyĩ ta andũ ma bodaboda twĩw'aa ta twatetheka. Silikalĩ nene na ĩla ya kaunti kwĩsĩla mũvĩanĩ kana mĩvĩanĩ ĩla ĩkonetw'e na maũndũ ma amũika na inengo nĩsyendeka kana nĩmendeka mongelange kĩthito kya kũkwata mbau ikundi na ngwatanĩo sya amũika nĩ kana kũmasianĩa na mĩtuo mĩthũku na ũtũmĩi wa ndawa sya ũmila. Wĩtano waumw'a nĩ Onesmus Kioko Peter, ũla nĩ mũũngamĩi wa ngwatanĩo ĩmwe ya amũika ĩte ya silikalĩ ya Global Football, na ũla ũwekaĩla silikalĩ yĩw'e kĩo kya amũika ala maendee na ũkũnĩka mũno kĩũkwati nũndũ wa kũema ũkwatwa mbau na aingĩ moo kwĩyĩtũka na kũlika ũtũmĩinĩ wa ndawa sya ũmila. Onesmus elesya kana ethĩwa matambya ma mĩtũkĩ mayoswa, nĩvatonyeka ũtalo mũnene wa amũika ũkaendeea na kwaa. Na Onesmus Kioko Peter, ũla nĩ avisaa mũnene kuma ngwatanĩonĩ ĩno, nĩwaelesya kana ve na vata mũnene wa silikalĩ kũkwata mbau ngwatanĩo ta ithi sya amũika, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana amũika aingĩ ala maendee na ũkũnwa nĩ wingĩ wa mesilya kana depression, na aingĩ moo makalika mĩtuonĩ nthũku ya ũtũmĩi wa ndawa sya ũmila, nĩmethaa mayovow'a kuma mĩtekonĩ ĩsu na kwĩyaka kĩ-ũkwati, na ĩngĩ kũendeea na kũea inengo. Tũkũlya serikali, twambĩĩe na serikali ya Masaku, o yone kana kĩĩ nĩ kĩndũ kya vata o kũlikĩlĩĩla na kũweza kũtethya ene nthĩ, kũtethya ene nthĩ wĩthĩe nĩmamanya nzĩa sya kwĩtegemea, na mũno mũno makatũtũmĩa no kũnengana ũlĩu, no kũnengana ũlĩu nũndũ nĩ kĩndũ twĩthĩĩtwe tũinengana na tũyĩkaa na kũmbany'a talents. So nĩtũũthokya andũ ma mĩlengo ya serikali, county government ya Machakos, and even also the national government. Vaa ĩngĩ, Onesmus nenda silikalĩ ya kaunti ya Masaku ungu wa ũtongoi wake Mwandu Wavinya Ndeti kũkwata mbau mawalany'o ta aya ma amũika kwa kũnengane syĩndũ sya mathaũ na kũseũvya tournament syĩ mwanya sya ũtetheesya amũika kwĩtha matonya kũea inengo syoo, nĩ kenda kũmaete vamwe na kũĩkĩĩthya kana nĩmeetha maineenanĩsya maũndũ ma kwĩyaka kĩ-ũkwati na kwĩtha me andũ matonya kwĩkwatw'a ĩvindanĩ yũkĩte. Mawalany'o aa ma mathaũ nĩmeũtetheesya amũika mũno, nũndũ mũthenya ta ũmũnthĩ, ĩla twoombany'a amũika aa monthe me vaa kĩwanzanĩ, na ala ma universities, na ala ma colleges, ala me vandũnĩ vaa, ĩla mekũka wĩthĩe nĩtweethĩwa na mathaũ, pressure nĩkwĩvetanga, na mũndũ e atonya ũthi kwĩka maũndũ mathũku, ndethi kwĩka nũndũ nĩtwa occupy mũthenya wake, na twamũnenga hope kana there is life, there is life, na vena wĩkwatyo katika ka online platforms. Nake Evelyn Kameta na David Maingi, na ala nĩ amemba ma ngwatanĩo ĩno ya Football Global, nĩmaelesya kana vena vata mũnene wa amũika kũendeea na ũkwatana vamwe na kũlika ngwatanĩonĩ ta ithi, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana wasya woo nĩwetha ndwĩw'ĩka na nĩweethĩwa na vinya, maiweta kana ngwatanĩo nĩ vinya. Andũ ma mũika methĩĩtwe maika maũndũ mate ma kwendeesya, makalika ona drugs, na wamantha menthe me engaged like today in the football event, wĩnthĩa mate na masaa ma kwananga, na at the end of the day, twĩntha twĩ na generation ĩtonya ũtethya nũndũ wa mũthenyanĩ wa ũnĩ. Na nĩ kĩndũ tũtonya kwĩtya ona pia serikali nayo yũnge mũkono, kenda wĩthĩe nĩyatetheesya onavo, wĩthĩe at least thĩna wa nzaa nĩwoleka, nũndũ nake mwana youth ũno nũkwĩthĩa ahola mũsyai o kĩlungu fulani, nake mũsyai wĩthĩe nake no wetetheesya ngalĩkonĩ ĩngĩ. Maneena kavindanĩ kala meetha maitwaĩĩsya ĩseso yĩ mwanya ya mathaũ kwa lĩu kwa andũ ala mavinyĩĩe nĩ nzaa, ĩseso ĩla yaetee vamwe amũika mbee wa ngili kuma timunĩ nyanya na ene nthĩ ala mekalĩte mawĩthyũlũlũkonĩ ma kĩwanza kĩĩ kya Machakos Showground. Malengo ma ĩkundi yĩĩ nĩ kũvundĩsya ene nthĩ na amũika maũndũ ma kũia, kwĩtegemea, kana o maũndũ ma kũseũvya mbesa kũvĩtĩla mĩtandaonĩ, simũnĩ, na kwĩthĩa amũika mũno mũno nĩmauma maũndũnĩ ala mathũku, ta kũng'ea, kũnyw'a ndawa sya kũlevya, nũndũ maseũvya mbesa nĩmeũmanya kwĩtegemea mo ene. Yu andũ mbee wa 200, o ũndũ ũmwe na timu nyanya sya amũika, nĩsyĩtha siitetheka ungu wa walany'o ũla ũkwatwe mbau nĩ ngwatanĩo ya Football Global, vala na ũwĩtano ũendee na kuma kwa amũika kwĩyumĩlasya kwa wingĩ na kũlika ngwatanĩonĩ ta ithi nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana nĩmeyaka kĩũkwati, o ĩvindanĩ ĩla silikalĩ nayo yĩendee na ũkũlw'a kũkwata mbau mĩlatĩ ta ĩno. Daniel Mwongela, Ũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya Machakos Showground, kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ. Na ĩndĩ ngewa ĩsu ya mathaũ ya Daniel Mwongela nĩkũtũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa waendany'a naitũ. Sharon Ndinda atwalĩlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩthĩwa ngĩsyokethya mwendonĩ wa saa 3:30 nĩendee na kũmanyĩthya. Kwa yu tiwa nesa.